Миша һәм Робин. Карбуз. Кайһылай матур көн. Эй, малайдар, һеҙ нимә эшләйһегеҙ ул? Карбуз эҙләйһегеҙме? Ул тәмлекәсте мин дә яратам. Чип-чип-чип-чип-чип-чип. Эй, Миша, был һары ҡабаҡ бит. Карбуз йәшел төҫтә була, япраҡ кеүек. Чирп-чирп-чирп-чирп-чирп. Миша, быныһы ҡыҙыл помидор. Оноттоңмо ни? Әйттем бит, карбуз йәшел төҫтә. Ниндәй матур карбуз. Афарин, малайдар. Бигерәк татлы өлгөргән. Бер өлөшө Мишаға. Тағы берәүе Мишаға. Чип-чип-чип-чип. 2 өлөш булды. Робинға ла бер өлөш. Тағы берәү. Робинға ла 2 өлөш эләкте. Тәмле булһын. Нимә? Һиндә берәү, ә Робинда 2-ме? Чип-чип. Бер, Чип. 2. Чип-чип-чип-чип. Берәү. Чип-чип-чип-чип. Тәк-тәк. Мишала бер генә өлөш. Нимә эшләргә инде? Чип-чип-чип-чип-чип. Мишаға тағы ла бер киҫәктеле бирәйекме? Яҡшы, Робин. Ә һин нимә тиерһең, Миша? Вәт хәҙер икегеҙгә лә 2-шәр өлөш ҡарбуз эләкте. Чип-чип-чип-чип. Чип-чип. Чип-чип-чип. Нимә? Миша һинең өлөшөңдө үҙенә алды тиһеңме? Миша һинең ҡарбузыңды алмағандыр тип уйлайымсы. Дуҫтар улай ҡыланмай, шулай бит, Миша? Чирп-чирп. Ә бәлки Робин да үҙенә ҡарбуз телеп алыр? Ох, нимә булды ул? Уй, Миша, һин нисек? Чип-чип-чип-чип-чип-чип-чип. Их, өкөлләр. Чип-чип-чип-чип. Дуҫтарҙан ҡарбуз урлау насар эш. Чип-чип. Чип-чип-чип. Килешәм һинең менән, Робин. Өкөләр, һеҙ бик аламаҡландығыҙ. Башҡа улай насарлыҡ эшләмәҫһегеҙ тип уйлайым. Яҡшы, афариндар, ғәфү үтенә белдегеҙ. Тик Миша ҡайҙа булды? Ой, Миша, ипләберәк. Эх, Миша. Гә, тиҙерәк ашап бөтөгөҙ инде ҡарбузығыҙҙы. Хушығыҙ.